Clubes en acción. Da igual. Y nosotros en la última noche que teníamos el campamento final, hacíamos una ceremonia, digamos, que ahora mismo no me acuerdo si tenía un nombre específico, pero era la vela, la fogata, la vela, lo que sea, creo que era la vela, o el fuego. El fuego. El fuego. Se hacía algo que me parece muy bonito a nivel significativo, que es, básicamente se hacía una especie de muñeco de trapo, pero con ropa usada, vieja, que la gente no quisiera, pero no algo para regalar, sino algo que de verdad ya no, o sea, algo que a lo mejor esté hecho una mierda, ¿no? Sí. Se agarraba, se hacía un muñeco con eso, como si fuese un muñeco de paja, y se ponían todos palos, troncos, etc. Y se ponía el muñeco ahí en medio, que a lo mejor la fogata o la hoguera podía tener sus 2-3 metros de alto, Sí. o sea, no era algo nada chiquito. ¿Qué pasa? Los lobatos no estaban en esa ceremonia justamente por el fuego y porque era a partir de tropa. A partir de tropa presenciabas la fogata, Pero ¿no? porque es algo fuerte. Sí, es fuerte, digamos, y yo creo que tiene mucho significado también. Y lo que se hacía era, se prendía fuego y ahí te sentías parte de una secta, te juro que eso sí. Ostras. Es un momento mágico donde te late todo, básicamente. Normal, estás quemando un muñeco en medio. Y ahí viene la parte que está, no sé, que me parece más bonita, que era... Sí. Nos agarramos entre todos así de brazos, Vale. así nos agarramos, entre todos un círculo gigante y empezamos a dar vueltas corriendo, cantando, después nos agarramos y dependiendo de la canción te agarrabas de una forma, de otra, saltabas con cierta fuerza o dependiendo con quien sea. Y era muy bonito y eso a lo mejor estabas ahí una hora entera a lo mejor. Ostras, Con el frío, pero con el calor de la hoguera y tus Oh, amigos ahí. con el frío, pero con el calor de la amistad, Claro, de la y fraternidad. era de noche, obviamente. O sea, todo eso ocurriendo de noche en una zona apartada. La última vez lo hicimos en la playa. No creo. Sí. ¿En qué playa? No me acuerdo ahora mismo el nombre, pero era Buenos Aires y lo hicimos en la playa. Y te juro que, Fue Buah. increíble, ¿no? claro, tenés todo el mar, Mar. ¡Vamos! el- Vale, con cuál lo hago. Vale, Fer. Es decir, que te has cortado en la primera, ya me importará ya. Bueno, a Te ver. lo paso un poquito por la barba. Vale. Poquito. Vale. La siguiente, prepárate. Bueno, a ver. Entonces, joder, pues me ha gustado mucho eso, ¿eh? Y- Es algo que me molaría sí. experimentar, la verdad. Lo- Lo podemos proponer para un campamento. Quizás aquí, bueno, el tema de policía, ya entrando, porque al final la policía, por ejemplo, o gente que pasase por ahí, que de repente viese una llamarada de gente, o sea, una llamarada de No había gente. gente, no había gente. No había gente, estaban solos. Es totalmente solo. Pues qué no guay, es ¿no? apartado en Qué general. guay, tío. Sí, muy bonito, la verdad. Igual, espero que aquí encuentres algo, en plan, que revivas ese sentimiento, ese calor del Espero que hablas. que Estoy seguro. algún día. Bueno, vamos a pasar, si quieres, al juego ya. Vale, perfecto. Ajá. Bueno, pero puedo contar una cosa más de la... Fede, cuenta lo que del quieras. fuego. Ah, ya, Fede. Esto también era cómo cerraba la ceremonia, digamos, Uy, porque me estoy realmente esperando. el significado de quemar el muñeco era quemar todo lo malo del anterior año entero, todo lo viejo, lo sucio de cada uno, para empezar una nueva etapa, una nueva época y estar como nuevos, digamos. Qué Y bueno. estaba la canción del adiós, que es la única canción que me acuerdo que llegábamos a cantar, o que bueno, había otras más, pero esas eran de cada sesión, cada sábado. Y nos agarramos entre Uy, me entrelazados- está recordando algo, esta producción, una cara. A ver, ¿puedes un poquito? entrelazados así de manos, nos movíamos de un lado al otro. ¿Y de piernas también? De pie. O sea, la pierna no estaba... No, de piernas no, solamente ¿De brazos? Solamente de brazos. Así ¿Y qué? que, parados, moviéndonos de un lado al otro así mientras cantábamos la canción. Porque ese era el momento en donde el fuego empezaba a apagarse. No, Y cuando se apagaba nos sentábamos todos aún con los brazos cruzados y nos quedamos así.